Mientras cu hopi atencion tabata den direccion di futbol awe, otro tabata pendiente di resultado di un aña academico. Studiantenan tur parti di nos isla tabata pendiente awe pa mira si nan esfuerso durante aña escolar por a culmina cu un diploma den man. Un scol cu hopi hende tabata pendiente p'e ta e HAVO VWO na San Nicolas. Colegio San Nicolas, pa prome biaha, a anuncia nan resultado. Despues cu 2 aña pasa, Colegio San Nicolas a bira independiente, awor ta asina leu cu nan ta marca historia cu anuncio di nan graduadonan. E porcentahe pa prome tanda akinan voorlopig ta 60%. Pero naturalmente falta ainda e di dos tanda pa ora pa nos conta e porcentahe definitivo. Akinan nos tin 460 mas o menos, haberá 460 alumno y awe tardi nos tin e prome tanda aki 27 graduado. Nos scol ta brinda HAVO y VWO, pero HAVO 5 ta esun cu ta sigui na final y ora bo por bin akinan te derde VWO, bo ta switch over pa bay na Colegio Arubano. E scol ta hopi satisfecho cu e porcentahe obteni. E rector ta comenta cu e ta orguyoso di por a compara cu e resultado di otro scol den pasado y di scol di Reino Hulandes y di Hulanda y nan studiantenan sigur a saca cara di Colegio San Nicolas. Asina mes tin su conseho special pa su studiantenan. Esaki ta prome piedra di bo futuro, bo fundeshi. Enseñansa ta algo cu un hende no por kita pa bo. Anto, pesey mi ta bisa cu no con duro e ta, nunca bo give up y semper sigui y persevera y supera. Y tambe e mayornan, pusha bo yiunan, sostene nan. Tin ora nan rabia cu nan, pero e momento cu nan bo meta conduci e ta ora bo haya un resultado positivo pa bo futuro. Segun señor Fingal, e resultado final ta un compilacion di hopi factor, manera naturalmente dedicacion y esfuerso di studiante y atencion di maestronan y tambe sosten y apoyo di mayornan. Pero tin biaha tin factornan cu nos no ta para keto na dje, cu tambe por tin su efecto riba studiante. Pa Colegio San Nicolas, esaki ta e infrastructura. Nan ta sinti cu nan no ta unda cu nan mester ta ainda. Bon, nos falta, pa mi bisa bon un edificio nobo completamente ubica manera cu ta calidad, pa brinda calidad di enseñansa rekeri na 2014. Ja, esey nos falta. Pasobra cu nos a lanta den pura, pero nos falta edificio, lugar, material, tur tur cos. Pero cu akinan cu minimo cu nos ta tin, cu nos tin den nos poder, nos a logra esaki. Anto, esey ta un satisfaccion mucho mas grandi ainda. Sigur cu si, kedando den un mentalidad positivo. E rector ta comenta cu nan a ricibi atencion di minister encarga cu enseñansa y nan ta entusiasma pa por comparti esaki cu ne. Nan ta keda contento cu sa cu tin luz den horizonte pa e situacion di localidad. Mientras tanto, nos di Team G5 kier uni nos mes pa felicita tur e graduadonan awe, sigui cu e mesun entusiasmo pa boso logra, boso metanan pa futuro.